Tak, oczywiście, że tak. Musiałeś czekać. Musiałeś czekać na to, aż będzie recenzja nowego filmu Paputka Vegety. Pewnie że tak, bo kto by nie czekał. Bo wiadomo, że jak Paputek coś już to będzie rzeczywiście masakra. Tym razem mowa o filmie z tego roku oczywiście. Film, który jest biografią, jak to ładnie napisane, że jest film, jest kompletną fikcją, ale oparty jest na faktach. Na faktach autentycznych. Jaka to jest bzdura, jaka to jest i ten film jest słaby. Dobra, okej, lecimy. Bo dostałem, powiem. Zazwyczaj nie mówię, jaka jest ocena, ale ten film dostał ode mnie maksymalną liczbę. O, tak, 1/10. I to tylko dlatego, że nie mogłem na Filmwebie znaczyć zera, wiesz, tak to by dostał 0. Poznajemy naszego szefa. W 1960 roku, kiedy to opuszcza dom. Oczywiście jest to fabularyzowana wersja i tam jego życie wie jak naprawdę się toczyło, bo w Wikipedii jest tak, na Filmwebie jest tak. Pewnie, że tak. Na one ci podają, że nie, a na WP jeszcze inaczej, a jeszcze do tego wszystkiego dochodzi Gazeta Wyborcza. No ale w każdym razie dowiadujemy się, jakie było jego trudne życie, jak on miał to źle. Rzeczywiście, no musiał zjadać mirabelki gdzieś tam normalnie co spadły i tak dalej, no i kartofle, i te pyry, i ziemiory, i w ogóle gdzieś tam świnią odrywał no źle miał. Potem dochodzi, no i normalnie on chce dobrze, on chce super, on chce bardzo dobrze, dlatego on wziął i ten kraj, on tam zaatakował, bo on chciał dobrze, chciałby, żeby wszyscy ludzie mieli na świecie mieli super i tak dalej, i tak dalej. Więcej nie będę mówił fabuły, bo nie ma po co, bo to jest taka bzdura, że jest bardzo źle, naprawdę jest bardzo źle. W ogóle dowiadujemy się, że nasz prezydent no i ma schizę, jest schizofrenikiem w ogóle. Okazuje się, że on widzi jedno, mówią mu jedno, wiesz, a jak tam Ameryka? Tak, Ameryka, wszyscy chcą się do nas dostać, proszą o wizy, a my im mówimy spadać na drzewo, wynocha, tak myśl. No to jest taka głupota, wiesz, coś takiego może by przeszło, jakby to w latach chyba 60., nie, bardziej 70. były takie robione filmy, nawet fajnie to sparodowała przecież Nieubrana broń z Leslie Nielsenem, gdzie tam, wiesz, wypowiadane było jedno hasło i ludzie reagowali. Wiesz, że coś tam. Telefon z Charlesem Bronsonem też był podobny. Bucky Barnes przecież w MCU też tak właśnie był zaprogramowany. I to może by wtedy miało sens, wiesz, że gdzieś tam kogoś trzymamy w bańce, nie mówimy mu co się dzieje, tylko po prostu jakieś tam w kosmos głupoty, ale tutaj no to naprawdę nie. Mamy rok 2025 i tworzenie takiego filmu to jest po prostu poniżej krytyki. I ten film miał budżetu bardzo, bardzo dużo, bo z tego co pamiętam, tam było ileś milionów dolarów, a nawet aż się sprawdzę. A czemu by nie? Lee Gold, który to wszystko wysłukuje, będzie musiał to pewnie powycinać, posprawdzać, pozobaczać, żeby to rzeczywiście wszystko dobrze wyglądało. 15 milionów dolarów budżetu. Około oczywiście. Bo to wiadomo. Więc jak na polską produkcję to nie jest dużo, to jest bardzo dużo. Bo jeżeli sobie policzysz, że to mniej więcej powiedzmy dolar jest po 3,54 jakoś tak w momencie nagrywania, no to jest około 60 milionów dolarów, złotych, to jest kasy. I ktoś mu te pieniądze dał. I on nie jest debilem. Naprawdę. Papryka Vegeta nie jest debilem. Ten, kto mu dał te pieniądze, jest tumanem, jest kretynem, jest deklem, który po prostu nie miał pojęcia, co robi. No ale może akurat uda się tak, że na VOD ten film zarobi, że ludzie stwierdzą, oglądamy, będzie super. Sam w to nie wierzę, co ja mówię, no ale dobra. Źle jest bardzo źle, fabularnie. W ogóle tutaj mam ciekawostkę. Na Ukrainie, gdzie film miał swoją światową premierę, został wydany jako Śmierć. Historia żałosnego dyktatora. Tytuł można uznać za nawiązanie do filmu Śmierć z 2017 roku. To nazwisko drugie też Lincolnie też. Proszę cię wytnij, żeby algorytm nie pultał się. Jeżeli weźmiesz pod uwagę, jaki jest tytuł, no to widać, że Paputek jechał na kasę. Tylko i wyłącznie, że tam, gdzie się da, to tam pokażemy, jaki on jest niedobrym kolesiem, w ogóle jest źle. Jest bardzo źle. Czemu jest słabo? Bo faktycznie dzieciństwo Władimira, tego tam towarzysza i tak dalej, w Meteczi, nie wiem jak to się czyta, tam gdzieś w matce tej ruskiej Rosji, które jest pokazane na początku filmu, jest niepewne. Podczas gdy w swojej oficjalnej biografii prezydent nie wspomina o Meteczi, twierdzi, że mieszkał w Leningradzie przez cały czas ze swoją matką Marią Iwanową, zanim w 1960 roku przeprowadził się do dziadków. Inne źródła podają, podobnie jak w filmie, że jego matką była Wiera Nikołajewna, która zamieszkała w Meteczi i w 1999 roku twierdziła w wywiadzie dla The Telegraph, że jest prawdziwą matką tegoż oto faceta. Można powiedzieć, okej, w porządku, jakiś tam miał wytyczne nasz Paputek i stwierdził, że co mnie tutaj piszecie normalnie do cholery jasnej, nie pisać mi
wyłączone, patrz, i tu, a tak, to wiem, patrz, ja tylko zacząłem mówić o tym filmie i od razu atakują mnie algorytmy i podsłuchiwanie jest, no pięknie, pięknie, ja się nie dam, ja powiem do końca wszystko, co się podoba, co się nie podoba, a jeżeli się nie podoba, to Lincoln napisał. Czyli Lincoln napisał w trakcie nagrywania o tym, że będzie... to już jest wyższa szkoła jazdy. Lincolnie, ty chyba podsłuchujesz tam coś rzeczywiście. Normalnie gdzieś tutaj się... No i o czym ja mówiłem? No bzdura, jest totalna bzdura. Tego filmu się fabularnie nie da oglądać. Ale byłem ciekaw, jak podeszli do tego, bo sam Paputek mówi, że to jest the best of the best of the best. Jeżeli chodzi o AI, sztuczną inteligencję i to, jak pozmieniałeś mi ładnie twarz i w ogóle i tak dalej. No w rolę prezydenta wcielił się Sławomir Sobala, który jest polskim oficjalnym sobowtórem. No przecież wyłączyłem dzwonek. No i te efekty specjalne... O jacie. Napisz mi w komentarzu, czy zaczynałeś przygodę z komputerem, kiedy był Windows 9.5 na dyskietce. Bo właśnie takie efekty specjalne są mniej więcej jakby wtedy było tworzone. To jest tak, że no widać, że coś tam chcieli, ale na taką rzecz nie potrzeba 15 milionów, pewnie tylko trzeba będzie za 150. I nie może tego robić pan Ziutek z baraku obok, drogi Paputku Wegetku, tylko to musi zrobić fachowiec. Nie powiem ci kto, ale powiem w ten sposób. Weź tych ludzi, którzy w Kapitan Marvel odmładzali Samuela L. Jacksona. Zrobili robotę, naprawdę świetną robotę i oni by zrobili super sprawę. Tak, teraz może, efekty specjalnej troski, nie efekty specjalne, ale specjalnej troski, takie one są. Ale widać, że chyba Paputek się zakochał, bo tutaj sprawdzam sobie obsadę. No jest ten Sobala, Sobala, który rzeczywiście, film web, czyli Sobala, który ma nadawać ton, ale pojawia się też Tomasz Kreczman i tak się zastanawiałem, mówię, skąd ja go znam? Przecież ten ryj jest taki... I potem mi przyszło do głowy, no pewnie, że tak, przecież mnie. Jakiś czas temu omawiałem przecież mnóstwo filmów Dario Argento w cyklu Kultowe Horrory, a tam Tomasz Kreczman był jego nadwornym aktorem. Tam był beznadziejny, ale tutaj w tym filmie jest jeszcze gorszy. Po prostu chyba stwierdził, dobra, jestem debilem aktorskim, więc muszę wymyślić kogoś, jakiegoś reżysera, którym da mi pierdyliard pieniędzy za to, że będę występował w tym filmie. No i on tutaj się pojawił. Zaskakuje mnie, że występują w tym filmie m.in. Przemysław Bluszcz, Tomasz Dedek, a także Jan Mączka, tak? Jan Mączka oczywiście ja go kojarzę z serialu Tulipan, gdzie tam rzeczywiście grał główną rolę. Tomasz Dedek, no jego ostatnią rolę, którą zauważyłem, którą pamiętam, no to było w czym to było? Poranku Kojota? W jakimś filmie, wiesz, tam co mówi do Brylanta, że Brylant mu mówi, wiesz, jestem jedną z 10 najlepszych w partii w mieście. A wiesz co to znaczy? Że golisz sobie nogi? No to właśnie on jest i pojawia się. No ale wiadomo, że włoska firma Mamona Castu czy Szmal musi się zgadzać, no i jeżeli nie występujesz w filmach, no a za coś trzeba czynsz płacić, tak? Trzeba za coś jeść, no więc normalne, a wiadomo, że o ile filmy Paputka Wegety są nie najlepsze, ale o ile wiadomo, że filmy Paputka Wegety są beznadziejne, no to wiadomo, że będzie rozgłos, tak? No i czasami tak jest, że nawet występując w złym filmie można się wybić w pewien sposób, bo ktoś się zauważy, no wiadomo jak to jest. Aktorsko są jakieś tam nazwiska, nie najgorsze, no bo rzeczywiście coś tutaj się dzieje, ale to wszystko. Jeszcze jest Krzysztof Stawowy, też ciekawy aktor. No i rzeczywiście tyle, bo ten film do zaoferowania więcej nic nie ma. Też zależy, jak do tego filmu podejdziesz, wiesz, jeżeli pójdziesz, okej, spokojnie, to jest czas oscarowy, teraz jest czas oscarowy, są biografie. Niedawno widziałam Timothy Chalameta w filmie kompletnie nieznane, Completely Unknown, biografii Dylana. Dopiero co był film, biografia Robiego Williamsa, czyli Better Me. Zobaczone, obejrzane, oglądnięte. No też mam gdzieś tam w pamięci, że przecież była biografia Raya Charlesa, Ray, tak, była oczywiście, był Piękny umysł z Russellem Crowe, więc tych filmów biograficznych było dużo, więc obejrzę ten film jako biograficzny. Jeżeli podchodzisz do tego i chcesz to mieć jako, wiesz, źródło wiedzy, jako kronikę, że tak powiem, filmową, no to się zawiedziesz. To będziesz bardzo sfrustrowana i będziesz zastanawiać, co ja oglądam, po co to, why, warum und dlaczego and was ist das, meine Freunde. O co chodzi? No naprawdę jest źle. Więc ten film się fabularnie do niczego nie nadaje. Aktorsko, powiem ci tak, jeszcze nawiązuję do wątku fabularnego. Jeżeli na końcu filmu pojawia się anioł oraz diabeł i oni ci mówią, wybierz dobrze, wybierz źle. Od razu mi przyszedł do głowy normalnie Kaczor Donald, czy tam Goofy. I tutaj te dwa mówi, tak, umów się z nią, tak, nie obawia się, umów się z nią. Albo już w takich bardziej filmach J.I. Bob, tak Konrad Kojtabuły, jak ten mówił, tutaj mówi, pojawia się Aniu, tak, teraz weź ją pocałuj i złap ją za to, a tutaj, nie, pamiętaj, że to jest dopiero pierwsza randka, no to jest takie gówno, wiesz, one się pojawiają, więc jest źle, jest bardzo źle, jest
Jeszcze nie zdecydowałem w momencie nagrywania tego materiału, ale chyba to będzie już ostatni film, jaki kiedykolwiek Paputka Wegety oglądałem, bo to się nie nadaje do niczego, to jest po prostu złe, to jest bardzo złe, a nie jest w stanie mnie nikt przekonać, że te produkcje jego, jakiekolwiek kolejne będą troszeczkę lepsze. No nie, nieważne czy to jest ten Paputek Wegeta, czy tam Bezazel, czy Belazel, czy jakąś tam teraz zowie, choroba wie, nie mam pojęcia. No jak tak to rzeczywiście wyglądało, więc jest bardzo, bardzo źle. I nie polecę sobie tego filmu, odradzam. Nawet jest, widzę, że na IMDb, na Filmwebie ma 2,5 ocenę ten film, więc ma 2,5, a na IMDb ten film ma ocenę 3,0. No jest troszeczkę wyższa, ale też i mniej ocen oczywiście, wiadomo, że niekoniecznie. Krytycy dali 1,5, średnia z 8 ocen, a Skruch daje 1,0 na 10. I rzeczywiście odradzam ten film. Naprawdę, jeżeli chcesz jakiś obejrzeć film Patryka Wegety, dobry, bo on miał filmy dobre, obejrzyj któryś z wczesnych, wiesz, któryś tam z wczesnych Pitbulli, no i tyle, i zadaruj. Potem stwierdź, dziękuję bardzo, nie chcę już bardziej męczyć wątroby, nie chcę oglądać i nie oglądaj więcej już jego filmów, bo one się im dalej, tym się bardziej nie nadają. Hans Kloss, stawka większa niż śmierć, po prostu powinna być większa niż śmiech. No ale z tym jest różnie. Polityka, pętla, no pięknie, elegancko. Small World, niewidzialna wojna. To jest dopiero w ogóle apogeum twórczości. No ale to już sobie jeżeli wiesz, jakim poziomem była biografia, czy tam autobiografia Niewidzialna wojna, to dokładnie ten film, czyli Patryka Wegi, wpisuje się i to jest idealnie ten sam poziom, czyli z grzybnią, tak, dno, kilo mułu, 10 metrów betonu, szlamu i tak dalej i wtedy dopiero jest, tam się ten film znajduje. Także ja tobie nie polecam, odradzam, nie oglądaj tego, no chyba chcesz, lubisz, kochasz, ale jeżeli, bo wiem, że akurat są takie osoby, które lubią oglądać bluzgane recenzje. Mam nadzieję oczywiście, że udostępniona jest ta recenzja na twoich mediach społecznościowych, bo wtedy więcej osób będzie mogło takie gówna oglądać. Więcej rzeczy, taki Lincoln będzie, przepraszam cię drugi Lincolnie, że musiałeś to wysłuchać i wybluzgać. Hello, I like money. To jeżeli lubisz, to oczywiście, że tak. Tutaj na tej liście jest dużo więcej. Tu jest, proszę bardzo, kanał Lincolna. Sprawdź, co u niego słychać na kanale, co tam fajnego się dzieje. A ja teraz muszę sprawdzić, kto to mnie podsłuchuje, do mnie wydzwania i w ogóle what the fuck is going on here? Cześć.